Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kissú hotá loiyóre házir óiyi. Noiya hálotor noiya hotá. Añára fottek zone fúniyum. Ki hoitó saádde añárár báiyainde, añárár koume, iín añára fottek zone fúniyum. Mogor añár ekkán hotá request mor báiyain. Age Allar cúkuriyar baade mor viewer ókkolor cúkuriya. Añára báiye báiye thana-thani nodiyum. Ehón añáráttu ki gorá foredde, añáráttu Arkanor zobinor mazé hon hálot soledde, añárár maa boinaindóre, añárár aijja faijjarore, añárár decóttarore, yiánor ekkán báfa sinta gorim. Allar waste añí onoráttu yián maf sai na. Añára ezzonor loi ezzone thana-thani diyóre zodi fori táki de zodi óile, añára añárár koum basai no faijjum, añárár dec basai no faijjum. Te añára hon hálot goijjum de yián ekkán añí onoráttun beci hás gorí mocora sai. Te onorá só, agottún ekkán goríyore, Bormaye Moge news ókkol lekédde, hábos ókkol lekíyore tulédde, iínor ekkán goríyore giya ókkol fúni sai. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Miyu Media Group or member ain, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor muhtaram báiyain beggún bála asó, alhamdulillah, añí bála así. Ekkán de asé uottún Burmese zubanor post, ar yián de asé VOA, zibá niki channel asé Burmese, ibattún de asé publish goijjé. Hás gorí añárar Rohingya báiyain ókkol zedún niki asó beggúne de asé aró dua goró de ki añárar zedún niki Bormar zalem hókumotor tole ar Mog bagir hókumotor, zalemor hókumotor tole zulum hádde Rohingya báiyain ókkol asó, zedún Rohingya dukkót hálotot asé, beggúnor mamala joldittú joldi hól ók fán de asé, beggúnottú dua yó gorón sa. Yar bade de asé post, yiánor maze hoódde, héndilla de asé Mog bagi loi de asé, Bormar zalem military hókumot loi de asé, Mongdur uttore de asé, zobordos jong solodde, híyanor etobare Rohingya ókkolor uore beca beci zulum ódde híyanor maze, héndilla human right organization zibá niki asé, héndilla de asé duniyaittún de asé dóri giyé de híyanolla buli de asé, Mog bagir torfóttun de asé wafes híyanore juab diyé buli hoiyé. Tolottún aró lekédde héndilla zin niki human right organization zibá asé, ibar torfóttun de asé zin aci Allah ókkol de asé tuli dóijje Rohingyar uore zulum sita soledde, héndilla Mog bagi loi de Bormar zalem military loi hókumot loi mili Rohingyar uore zulum soledde híyan, héndilla international community human rights zibá niki asé, ibar torfóttun dóri dóijje de híyanor maze Mog bagir torfóttun de asé híyanore gollot estemal gorí bade wafes statement or maiddome juab diyé buli yó héndilla lekké. Tolottún aró hoódde héndilla Arkanor uttore de asé zobordos hámla solodde híyanor maze héndilla de asé Aretha Pitu Lutu Koil morot diya asé, héndilla górbari ókkol zalai di félai diya asé. Héndilla din ba din héndilla bari aiyédde híyanolla buli de asé musolmanor hálot beca beci nazuk ar beca beci dukkór hálotot zindigi gorá foredde híyanolla buli de asé human right organization Kuladama Mahamingi zibá niki asé, tarár torfóttun de asé dóri táikke de híyanolla buli 2017 maze military ókkole Rohingyare genocide goijjé de, héndilla zulum goijjé de híyan loi ekku dilla gorí de asé Mog bagir torfóttun de asé, hín héndilla ekku dilla gorí de asé zulum gorí aiyédde híyanor maze de asé human right organization zibá asé híbaye Mog bagire de asé húciyar diyé de híyan de asé zanai giyé. Héndilla húciyari diyé de híyanolla buli Mog bagir torfóttun de asé héndilla wafes yiánore juab diyé buli yó tolottún hoi diyé. Tolottún aró hoódde héndilla Lower Korean Commission nam di bade de asé April or 19 tarikor din de asé, uggwá din za cíling bui goijjé de hére, ar Arkanor maze solodde jong, Arkanor maze solodde héndilla lorai, híbar hálot loi, Arkanor hálot ki óibo de inor kissú mutallek miting goijjé de híbar mazé de asé, ar kessú kessú maincé de asé, yíanoré suicide gorí baade de asé, mitingot giyé de maincé yíanoré, mitingot giyé de manúic hér bútottún kessú kessú maincé híinoré tanatani gorí de asé, gúri di raikké buli yó, acá Allah ókkolore gúri di raikké buli yó, endilla hoiyé. Héndilla de asé, sóiyi sóiyi de asé, ar de asé, Nenge Taga torfóttun de asé, yíanoré de asé, Nenge Taga Ateyaungor torfóttun de asé, yíanoré sóiyi sóiyi de asé, wafek ullai saádde héne tíkile, ar cín cín lin lin de asé, tóppa gorí de asé, hoói di faribó de hoiyé. Tolottún aró lekédde, héndilla November 13 tarík dinottú cúru gorí de asé, Me macor 21 tarík foijjonto, héndilla manúic moijjé de, ar 179 zon manúic moijjé, ar deñra faiyé de asé 468 zon manúic deñra faiyé. Hér bútore 50% foijjonto Rohingya góllila asé buli hoiyé. Duk faiyé de hér adde moijjé de hér 50% Rohingya góllila asé buli Mog bagir torfóttun híanoré jelas gorí hoói diyé buli. Héndilla Mog bagi loi Bormar military zalem hókumot loi larái solodde hér bútore Arkanor hé sairottún de asé 3 lakor uore de asé manúic refugee-r halotot mazé de asé, netheng gorá foredde híanor mazé 15% Rohingyattún, Rohingya de asé, dóka diboni góilla asé buli hoói diyé. Yíanor mazé ekkán de asé, añárar zedún niki Rohingya báiyain ókkol asó, zedún niki lekáfora gorí fare de báiyain ókkol asó, báiyain, koumor ham hoóde híin ezzonor ham no, sirif ezzone goríbo, ezzone añáráre gorí dibo, yían no. Koumor ham hoóde híin ze zettí fare ettí lami lami gorón the most important. Kiyólla hoitó sailé, zetará lekáfora gorí fare, tará lekáfora loi fight goró, zetará moidanot asé, tará moidan loi fight goró, zetará niki zoban asé, bála bála advice di fare, bála bála knowledge di fare, endilla bála bála knowledge ókkol ebbe ebbe respect gorí, ape kuñi thópen gorón beci important. Ze honó uggwá bái lekáleki gorér bái íba age zarén gólé bái íbaré beggúne dóra dóri gorí mumika tuli dibolla kucíc goijjó. Ze honó uggwá bái de asé sóiyi advice der bái íbaré de asé beggúne ape gorí de asé bol di bái íbaré mumika loi zai dibolla kucíc goijjó. Yíanor mazé añárálla gorí beca beci faida yó dikómar. Aijja asó kessú kessú Rohingya zulum háiye de, kessú kessú Rohingya gór bari ókkol fura di félai de. Yíanor hélaf, Mog bagir hélaf awaz tulónor zoriya de asé, héndilla human rights organization ókkole zani faribá de, Mog bagiré húciyari diyé de héen óite gele, óito fare, incállahul aziz, mumikká aró de asé, héndilla sóiyi sáte añára ham gorí zai de héen óite gele, Rohingya asé de Arkanor zobinor mazé, Rohingya zedún niki asé, beggúnor hálot de asé, din bodin bodoli zaibói de híyan, ocántir hálotottú cántir hálotot mazé aibó de híyano, incálla, pakka pakki Allar uore ekin asé. Yíanor mazé añára beggún ettefak ói, unite ói bade, zedún niki Rohingya asé báiyain, zedún báiyain de lekáfottor gorér, ar ze honó uggwá bái de asé Mog bagir hélaf, héndilla Ingras zuban loi, héndilla dorhás ókkol gorér, bái híbaré zai edún beggúne share gorí, zendilla gorí fare, héndilla gorí de asé, inoré mumikká loi zai. Há tokke international community-r hañsé foijjonto foóñsaban. Kiyólla hoilé Mog bagiye de asé asá asá de zuab dedde, tará no goré buli de zuab dedde. Yían de asé duniyai furafuri hoi fare de ki, iín furafuri Mog bagi loi, military loi Rohingyare zulum goródde cúru goijjé de, zulum gorá moto cúru goijjé de, yían duniyaiye zani fare de, yíano beca beci cúkuriya hoito mone hoór. Añárattún de asé, ehónor hálotor mazé de asé, ar kessú kessú báiyaindóre advice di di asé. Añárattún ehón solodde situation ibár mazé, hálot solodde ibár mazé, Arkanor mazé hálot ze dur niki soler, hé dur gorí de asé añára hoó asuna goríyum. Ar tíkka hóbororé de asé añára, sóiyi hóbororé añára mumikká aní tuli dóriyo. Ar Arkanor mazé ze dur niki no soler, hé dur gorí hóbororé añára mumikká aní baade de asé, héndilla baár decór mazé netheng goródde, héndilla báiyaindóre dilor mazé hóf fodai no gorón, gorí no don saiyó hoito mone hoór. Kiyólla hoilé gile, honikka sóke no dikér ek nombor. Dui nombor mazé internetor connection nái de tolla gorí. Fottek ekzon ottú Arkanor uzu diyan. Ar hóbor battiri de asé, ze dur gorí niki Arkanor bútottún faiba, hé dur gorí de asé publish goríbolla kucíc goríba. Ar ziín sóiyi hóbor asé, iínoré añára mumikká aníyum. Ziín sóiyi ham asé, iín mumikká goríbolla kucíc goríyum. Ziín koume cánti fade ham asé, iín mumikká goríbolla kucíc goríyum. Ar yar agottún goijjí de, endilla ham iín añára no goríyum. Yar agottí ki goittó saiyé de, sirif nam tuwaibolla kucíc goijjé, sirif cík loibolla kucíc goijjé, sirif tiya hamaibolla kucíc goijjé. Yíanolla gorí Rohingya dorbedor ói zargói de yían sóke dikír. dorbedor ói zaiboi de, sirif united no tákile. Añára mumkin yar age goijjí de híinore añára manage gorí feli. Mumkin uggúa koumore basan hoó de hían beca beci ekkán sokto doro emtihan. Community is the safe, the most difficult exam. Community uggúare save goron, uggúa koumore save gorí rakón beci doro ekkán sokto doro emtihan. Emtihan inor mazé añárattún asan sáte añára fas ói no farim. Emtihan inor mazé fas óite añárattún ki lagibo en hoilé unity lagibo, añárattún biccác lagibo, añárattún himmot lagibo, añárattún politic lagibo, añárattún elóm lagibo, añárattún foicá lagibo. Iín beggún añára colon gorí bai añárar right añára loi farim de. Añárattún hár tokkar manúic zorurot, hár elómdar zorurot, hár advice dede manúic zorurot, hár bála mocuwara dede manúic zorurot, hár hók kanun matede manúic zorurot. Iín añáralla zorurot. Endilla endilla manúic añára mumkin lot faileyó, iínoré añára mumkin loi zaibálla kucíc goijjum. Yián mottor hottún fura koumore message. Ottún dase translate gorí diyé de hotá híyan loi. Ar kessú mumkin Mog bagir hélaf zulum gorédde óile añára zulumor hélaf abas tuliyum. Abas tulonor zoriya incállah Allaye añárar mamalare hól gorí dit fare. Hól gorí dibo incállah. Beggún ettefak ói de óile. Beggún ettefak ónor zorurot, beggún unity ónor zoriya zorurot. Unity is the most important. Unity hoide ham beci dor ekkán nahayat zoruri. The power of unity weapon the world. Ettefak tákile duniya foijjonto hádiyai di fare. Yián añárar bútore táa foribo. Ek nombor añárar bútore ettefak táa foribo. Añára beggúne ek tebile boi ek abas loi tákile incállah añárar right añára faiyum. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or member ain, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Acá gorí mor muhtaram bái beggún bála asó, alhamdulillah, añí bála así. Hás gorí dase aziya ekkán dase Mog bagir torfóttun dase 21 tarikor din bono, Eprilor 21 tarikor din ekkán dase Mog bagir torfóttun házinna niyeli no faribó de héndilla hoiyé de ekkán dase amendment goijjé. Ar mazé bout dóilla dóilla gorí lekké Mog bagir torfóttun. Iín hoó foredde kiyólla, iín añárar báiyainde zani fare fán, fura koume zani fare fán. Moge ki hoódde, Bormaye ki hoódde, iín añárattún, dini saidottú ki hoódde, añárattún iín zani fara foribó. Iín zani faille be, taráttun añáráre ki goríbolla mon de, añára ki óiyum de, iín añára yián buzí fariyum. Iín buzí faribólla gorí translate gorí diya foredde, buzí né báiyain. Yar baade de asé hoódde, héndilla de asé, Arkanor mazé de asé, Bormar zalem military loi, Mog bagi terrorist loi. Bono, tarár terrorist hoilé golot no óibo, terrorist de hétalla. Héndilla Mog bagi loi de asé, zalem military loi de asé, beca beci zobordos hamla solodde Arkanor mazé híyanolla gorí. Ar Butidong, Moundo, Eng, Tendui. Héndilla zaga hínor mazé beca beci maramari solodde. Híyanolla Butidongor Sakaka Senga, ziyán niki tarár gáñthi asé, military gáñthi asé, yián de asé Mog bagir torfóttun de asé mari loi félai de híyanolla gorí beca beci lorai bari aiccé buli yó tará lekkiya. Beca beci lorai, zobordos lorai solat asé, héndilla hoi lekkiya. Yar baade tolottí hísab mazé lekédde, héndilla de asé, cum háigiyói de, lorair mazé cum háigiyói de, héndilla zalem military ókkole, héndilla de asé, kissú kissú manúic loi mili baade, badare adde lumure pedhi boga ókkolore tará penti gorí dibolla kucíc gorédde híyanolla gorí, Musolman ókkolore tará daki loi zai, tará military tondai ókkol diba de asé, héndilla estemal gorédde híyanolla gorí de asé, Musolman ókkole de asé, hátiyar dóri baade de asé, gorá foredde híyan, ami ami gorédde híyan de asé, beci ekkán de asé, ekkán niroc ham, héndilla hoi edde, duniyar mazé de asé ekkán niroc ham buli edde lekké. Yar baade lekédde, héndilla lumure pedhi boga híyan de asé, military, zalem military hókumotor torfótti reca cici de asé yián penti gorí dedde híyano añára lot fair, héndilla hoi lekkiya. Tolottún lekédde Mog bagi aró Héndilla de asé, musolman ókkole de asé, hátiyar dóijje de musolman ókkole de asé, ar de asé, military loi mili baade de asé, tará military tamdan loi baade de asé, ar Mog bagi ókkolore de asé, Mog bagi ókkolore de asé, tíkka goródde yíanolla buli, tíkka goródde yíanolla buli, musolman ókkole de asé, musolman ókkolore de asé, héndilla mal cómana ókkol, héndilla de asé, sur gorí, dahaiti gorí loizargói, ar de asé, musolman hátiyar dóijje de ítara gór bari ókkol furai di félar, ar de asé, héndilla de asé, maincóre gór sára begór gorí félar, ín beggún elzam der diya. Tolottún aró hoódde, héndilla de asé, becá becí zobordos mari soledde, híyanolla buli, Mondur mazé asé de héndilla manúic ókkolore Lungcure faibol, héfazoti faibolla buli de asé, ar 2024 Epril macor 26 tarikor din házinna bar kúli neli no faribá buli hédon amíng thók ciya gorí diyé diya. E amíng thók ciya yián gorónor moksod óilde ar zedún niki Mondu adde Busidong elakar mazé bono ze maramari soler, e endilla zagar mazé asé de pitu lutu ókkol héfazot faibolla buli de asé, Mog bagir torfóttun yián de asé, sóre sóre bono cuti enta din goijjé buli de asé lekí diya. Yián ekkán Mog bagir torfóttun de asé, statement hísabe niyalai diyé de. Tará musolmanore elzam be diyé de. Musolmanore hár ekkán tará ehón hotá lekí de social mediar mazé hondilla, sirif musolmanore elzam dibe tará hotá batti lekí de asé. Te yián de asé añára gom gorí añárattú báfi saá foribó, buzá foribó, Mog bagi añárare ki banaitó saá diya. Ar duniyar international human rights organization ókkole de asé héndilla musolmanor hélaf hotá batti, musolmanor loi ette de gorí hotá batti ókkol hoilé ítara inore de asé doilla bodilla gorí ókkol juab de. In yiáno añárar torfóttun héndilla Mog bagire doilla bodilla gorí añárattú juab dibolla gorí fencing, fencing ói táka foribó de yiáno mocuwara dito mone hoór. Añár mazé dur gorí hoiyé. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya, yián to añárar mastor Solime ar gura bái íbaye e Mogor news, Bormar news, inore cúndor gorí koume buzé fán gorí ore endilla midha zuban loi ore buzái diyé. Añára fottí ekzone fúniyum, mor báiyain, ín añárattú fúnonor zorurot, ar ín añárattún bicí báfon zorurot. Ehón 26 tarikor mazé aziya ziyán niki Fetur Fara mamela óiye, yiáno onora kissú kissú maincé fúinno de asé. Fuañitta óito fare 4 bazar bútore, óito fare 5 bazar bútore. Etókkonor bútore ful gúm táke manúic. E thaimor mazé Mog bagiye ki obostá goijjé, goríyore manúic beggún ehón Sindong hoó de yián Athong asé, Athong asé eskulor mazé beggúnore aníyore gíriyoré raikké bóli hoór. Ó duniyar ore hoikká buzáitam, koumoré yó hoikká buzáitam, añára yó hoikká buzáitam, hoói nofarí. Iín hoibár rasta aññí nofainní. Accá, onorá entezar goró, yiánor ekkána goré fura detail honó uggúa kol tol mariyóre loi fari né sai. Yar baade bútoror baaror halotor fusár loiyóre yiánor hóbor huá foribó. Onorá ekkána gorí meherbani gorí Allar waste please entezar rakó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar video re saiyé de yián Allah beci beci cúkuriya. Ar muntú noiya noiya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.